Amen. A panin ah kei nangawn hong it hi, ci hi. A phatna teng tawh ama mai i muh ciang, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la i sa zaw diam? Hi lo a dang, Jesu in hong itna lo. Vantunga i Pa in hong itna. Vantunga i Pa in a hong itna, hong piang Lai Siangtho sungah hong gen ta. Lai Siangtho sungah thu a ngai pa pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it a ken phawk kik a, ama ang sung ka delh kik bingbeng ka. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muh teh, la khat bek sa thei ning hong kici leh, bang la ka sa zaw diam? Hi lo a dang, Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh mai ka muh teh. A phatna teng tawh a mai ka muh teh, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam? Hi lo a dang, Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it a ken zong ka it hi. Jesu in hong it a ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Amen. Manpha Sabbath. Manpha Sabbath, sikul manpha, thusinna hun siangtho. Lungdam in ko pai uh Topa, na thute sin dingin. pai un, Sabbath sang thu manpha simna sang, lungdam in ko pai un Topa na thute sin dingin. Lai Siangtho sim in ngaihsun leng nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute simna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thu manpha simna sang, lungdam in ko pai un Topa na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding simna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thu manpha simna sang, lungdam in ko pai un Topa na thute sin dingin. Tuni sun gualzawhna na kiamna nei ni. Itna tawh ka nuntakna teng hong cing kei. Kal khat khit kal khat, kal khat khit kal khat ka suannate vuah hong kalsuanpih Topa, nangma tungah lungdam ung. Tuni-in na Sabbath ni hun nuam sungah na tanote i theihzah nangma i inn sungah nong kaihtuah manin a lungdam ung. Hih lai munah hong pai mimal kim khat ciatin ka kitangsap uh thupha, lungnopna thuphate tawh nong puak ngiat a, hih hun sung mahmah na Kha Siangtho nong kithuahpih ding lunggulh in nong gualzawhpihsa hunte hangin a lungdam in ka Topa Jesu min suang kong kiap hi Pa aw. Amen. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung ompih, tu-in ah Sabbath ni siangtho teng musak kik thei biak Pasian tungah lungdam hang. Tu-in ah i kipat ma dingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Ephesians a lian 2 a neu 4 pan 5. Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin i mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khrist tawh eite hong nungtasak hi. Ephesians a lian 2 a neu 4 pan 5. Tu-in ah i hunte paipah ni in ah Mission News hong simsak dingin ah Lia Theih Cing a sam hi ni. Lia Theih Kim hong om vat lo in ah, keimah hong gen pak ning ei maw. Biakna sangah pilna a sin nuam lo sang naupang cih thu lo hi in ah, Serbia gam a thupiang khat hi in maw. Satanila a kici kum 10 gual a phak lai in ah, amah pen Topa Jesu kiangah a nuntakna teng a lungtang teng pia in ah, pawlpi ading, biakna ading in ah a kipiakhia mahmah pasal no khat hi in ah, a kumte hong cingto in ah, tua zawh ciangin pawlpi kem siapa in ah Topa Jesu adingin kha khat sung cih khat, a sawt kipuahphatna thusinna ah pai dingin genpih in ah, siapa in a gen ciangin ah, Satanila zong, a ki-et ciangin a kumte zong cingsa ta ahih manin ah ut lo, ut lo hi. A ut lo hangin ah siapa in gen tete in ah, lawphuai mahmah ding hi, bangbang hileh hong kihel hamtang in a cih ciangin ah lawmpan zong hong ngaihsun pha in ah, amah zong hong kihel hong pai veve hi ci. Tua khit zawh a sawt lo in ah siapa in ah khangnote tawh kikhawlkhawm nading hanciam mahmah in ah, a hanciam, a sangsinna, a laisinna vua pen ama sang a u zaw khat khawng bek om in ah aman nuamsa lawkhol lo in ah, ahi zongin ah khangnote tawh kipawlkhop theih nang hanciam mahmah hi ci. A hanciam mahmahna sungah bang tuak kha hiam cih leh, khangnote tawh bawlung sui kimawl in ah, a kimawlna panin ah hong kituk deidei in ah, hong kitat kha in ah, a kitat khakna panin ah a pumpi teng si in hong zel deidei in ah, tua bang tuahsiatna a tuah ciangin ah Topa in ah Lai Siangtho sang kah nadingin hong deih hi ci-in ah amah le amah ngaihsutna hong nei thei in ah, tua hong dam ciangin amah in khentatna hong nei in ah Lai Siangtho sangah Lai Siangtho sin dingin hong khensat hi. Tua khit zawh a sawt lo in ah pastor pa pen hong khensat khin ta hi. Tua khit ciangin khangno, Lai Siangtho sang a va kah ta in ah, ahi zongin pastor pa, pastor suak dingin gelna nei ngei lo hi. Sang lut theih nading laivuanna ah kihamtang ning ci-in amah le amah kingaihsun in, ahi zongin ah amah laivuanna ah ong hi. Tua khit ciangin lungdam ei, ahi zongin ah kimaituah a kihona ah thugen ciangin ka nuntakna le ka sep ka bawlte hong dong le uh ka kiat ding pen kician hi ci-in amah le amah kingaihsun hi. Aman, Topa Pasian aw, hih hai kei kiang panin lakhia in, ahi zong kei deihna bang hisak loin nangma deihna bang hi zaw ta hen ci-in thu hong ngen hi. Satanist la i kimaituah a dotnate a dawnna hong tung ta in ah Lai Siangtho sangah lut ding phalna ngah ta hi. Satanist la zong sang sap ding sum kicing nei lo in ah tan 10 sangah mat hoih ngah lo ahih manin ama sum kitangsapna kuamah in huh lo ding cih theihsa ahi hi. Ahi zongin amah in mat a ngah loh, a ngah toh suak ta ahih manin ah ama sang sum sazian a sum hong lut ta hi. Sum hong lutna koi pan cih a theih kei hangin ama sang sap khempeuh kisik zo hi. Laivuannate khat ciatin a vuan hi a, lauthawnna ding om kawmkawm hi. Amah kum khatna a kah sungin Pasian thu lam laivuanna adingin amah lungkham phadiak hi. Sang huang sungah ama nasep ding le sang a tawp sang naupang tampi takte nasepte a sem ahih manin amah in ah laivuan nadingin kigin nadingin hun tam nei vet lo hi. Satanist la in Pasian thu tawh a kisai sinna seh thum suah seh khat khawng bek sim manin ah, Topa aw, hih pen gelsa in ka hih ahih loh lam nang na thei hi. Ka hih theih tawpin hanciam khin ing, Topa, nong huh ding lunggulh ing ci-in ah amah in thu hong ngen hi. Laivuan dingin a tut ciangin dotnate ama simsa laite sung pan ahih lam hong thei hi. Oltakin ah laivuanna ong ta hi. Tua ni pen Satanist la adingin a kikhelna ni hi a, Lai Siangtho sangah pilna sim zom dingin aman khensat hi. Hih bang danin ah Satanist la in Lai Siangthote sang panin a khatna pilna sin letsong a ngah sang naupangte lakah kihel hi. Khatvei lai-in pilna a sin nuam lo sang naupang khat ahihna tawh lukhu nelkai a ngah ding hun kal khat bekbek a kisap hunin Adventist Mission panin makaipipa tawh kiho thei uh hi. Laipil lo nuntakna pan a mat ka ngah suak pen hoih mahmah hi. Topa Pasian in hong sepsakna hang hi. Topa in hong huh kei mawk leh ken bangmah ka hih theih loh ding ahi hi, ci-in kum 41 a phata Satanist la in genkhia hi. Tuma kum 3 lai-in note Sabbath 13na sumpi tawh Satanist la in pilna a sinna Lai Siangtho sangpi a omna Serbia gam Belgrade khuapi leinuai meileng kizatna munah pawlpi khat phut nading hong huhna ahih manun lungdam kong ko hi, ci. Tuni i gamdang tangthu zak ding tua teng hi inteh, lungdam. Mission news hong gensak Tang Sing No tungah lungdam hang. Tua sumpi donna neihsak, sumpi donna lam pai ni la, sumpi donna neihsak dingin Lia Bawi Muang le Lia Bawi Nu. Sumpi apna neihsak ding Siama Zo Ngek. Tua kikal la la hong saksak ding a Lia Nung Bawi Assam hi ni. Hong phat den ning ci tawh Topa min phat nang nei ning. Ka it penten hong kitheihmawh bawl, ka lamet penten hong taisan ciang, khasia lua in luankhi tawh sun ni tum zelin haksa e. Ze-etna'n tuihual bang lam-et lo, kalin hong zo zel e Topa aw. Nang hong hawmin ka zingvai dingte, nangmah sung bek hi ka lam-etna. Muvanlai bang hong hatsak in maw, puk lo dingin kei hong len in. Nang tawh loin hih thei sep zaw nei keng Topa. Nang ding kilawmna ka neih lo hang, ka hihna bangbang tawh ka husan. Thei lai tengin ka awi zaila tawh hong phat den ning. Nang tawh lo zai thapat bang nem zel, ka mailam hun ding gilgam keng e. Hih bang zing e ka lampi zui ding, nang tawh lo kal khat zong suan zo keng. Muvanlai bang hong hatsak in maw, puk lo dingin kei hong len in. Nang tawh loin hih thei sep zaw nei keng Topa. Nang ding kilawmna ka neih lo hang, ka hihna bangbang tawh ka husan. Thei lai tengin ka awi zaila tawh hong phat den ning. Muvanlai bang hong hatsak in maw, puk lo dingin kei hong len in. Nang tawh loin hih thei sep zaw nei keng Topa. Nang ding kilawmna ka neih lo hang, ka hihna bangbang tawh ka husan. Thei lai tengin ka awi zaila tawh hong phat den ning. Sumpite ap ni. Itna, hehpihna, vangliatna tawh kidim ka nisim nuntakna hong kemcin den ka biak Topa Pasian. Topa nangman tuni nangma Sabbath ni siangtho takte cidam ludam takin nong dawnsak manin a masa in na min lungdam kong ko uh hi. Topa, Hih Sabbath School hun sungin ah gamdang a om ka sanggamte uh ading sumpite kong kidong uh hi. Nangmah in ah hih sumpite a manpha sumpi hong suaksak inla Topa, gamdang a om sanggamte huh zo sumpite hong suaksak ta in, a kizat a kizekna nangma minthanna hong hisak ngiat nadingin hih teng khempeuh na Tapa Jesu min suang na khut kuang muanhuai sungah kong ap uh hi. Hong sangin kong biak Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hong donsak, hong apsak le la hong saksakte tungah lungdam hang. Tu-in ah a banin ah lesson hun hi dingin ah, a neu naupangte pen siamate in hong makaihsak dingin ah, uliante pen makaihsak dingin ah, Sia Ha Hang ci. Happy Sabbath. Lungdam hang ei guai. A thakin ah Topa in ah i muh ngei nai loh Sabbath ni thakte hong musak bek tham lo in ah ama thute kikumkhawm thei dingin ah hun pha hong pia ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam i ko a, bek tham lo in ah hih lesson kikupna sungah hong kihel ding mimal kim ciat zong lungdam kiko hang. I lunggulh mah bangin ah i biak Pasian in ah lesson hun sungah hong hopih ngiat hen la, kha lamah hi ta leh ama thu lamah a khangto dingin ah thupha hong pia tek ta hen. Kha le guai, i kipat nadingin ah ki-apna nei ni in ah, Sia VC in ah ki-apna hong neihsak le maw. Topa, nangma thute ka sin uh ciangin ka si le ka sa lungsim un a tel zawh loh nangma i hopihna, nangma aw zak theihna, tu mahmah in na Kha Siangtho kote lakah hong nang sem a nong makaih ngiat dingin hong it tawntung Topa Jesu min suang hong ki-ap ung Pa aw. Lungdam hang ei le. In ah lesson kikup pen minute bangzah ngah i le, siate? Nai khat lian maw? Ok. Nai khat a man ding maw? Hehpihna tawh time keeper khat hong om un la, nai khat cin kuan ciang gen leu cin tua ciang khawl lian ni maw taw. In ah lesson kikum i cih ciangin ah hun zang hi lo maw taw. Ahih ciangin ah i vekpi-in ah kikum ziahziah ding hi hang. Lesson kikupna manman lo cih om lo. Ei i ngaihsutna tek gen ding, Lai Siangtho tawh a kituah kei leh hih hi zaw deuh ei, siate nong ci ding ci hi peuh ei guai. Suakta takin a kikum khawm ni mate. Hehpihna tawh Lai Siangtho lesson zong pawt kim ding i hih ciangin ah i lesson i kamlot ngah i sim khawm dia guai. I sim, i ready ta hia le, Efesa a lian 2 a neu 4 le 5. Ready hang maw taw. I ready le i vekpi-in ah khatvei sim khawm ni le, khat, nih, thum. Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin i mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khrist tawh eite hong nungtasak hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin i biak Pasian tel theih nading kha pilna hong guan ngiat ta hen. Kha le Sabbath ni nitakah en leng tangthu no khat om ahi ve. Aina, gentehna tangthu no khat om. Kua in hong hawmsawn nuam tua? Lesson makaipa i gelhna ah tangthu pen bang tangthu hiam? Bang tawh hong genteh hiam, kua in hong hawmsawn nuam? A gen ngam ding i om dia, a hang mahmah khat i ci dia. Kua in hong gen ngam ding? Kua thu a le? Ok. Kua in gen ding guai? Sia Thu Mung gensak ni le, aman gen, phun cuaucuau aite gen nuam hinte. Lesson lakah ka zak nop pen hei tua pen maw. Ina thupiang Jessica kici mate, tua naupang no khat hi ina, 1987 kum October 14 ni ina, amah pen kum 1 le lang bek pha pan maw, tua Jessica pen. Ina a nite inn phaitam ah a kimawlmawl a leh tuikhuk lui letmat giat a vang ci mate. Tua khat a kesuk citciat, letmat giat a vang maw. Tua kum 1 le lang naungek numei no khat kia ina, tom gen le hang, hotkhiat lam nasemte in hong sem in hong honkhia in ah, tom gen mahmah lehang tua bang hotkhiatna uh ah tua pi 22 tak thuk ci zen ei tua pen maw, pi 22 thuk lenbat 8 a vang bek a kia in ah, a heng in ah amau honkhia in ah hong hotkhiatna uh ah manzai siapa khat in ah minthan lawh hi ci. Tua naungek pen a hotkhiat tak ciang uh a, khau tawh khaisuk in ah tua khau pen a naungek hi a maitang hi a laizang lian a a kiphelkham dan ah a manzai e maw. Tua pen in ah mi lungsim lawng kha mahmah in ah, hih naungek kihonkhia hi cih thu hi in ah i lesson hilh nop in ah ei pen tua hotkhiatna a ente lo in ah hotkhiat a ngahte hi hang cih tua teng lungdam ei. Lungdam hang ei guai. I thulu mahmah Pasian in hong hotkhiat zia cih hi in ah tua i tel theih nadingin ah lesson sungah hong gelh in tua a kitel ciangin hong gensak Sia Thu Mun tungah lungdam mahmah hang. Tua bangin kiplet mahmah a kul hotkhiatna tangthu Paul in Ephesian a lian 2 a neu 1 pan 10 sungah hong lak a, khang tawntungah a lian pen hotkhiatna tangthu ahi hi ci. Pasian in mihing hong hotna ahi hi. A tangthu paizia en pen eite mahmah in pawi ente kihel lo a, ei mahmah a hotkhiatna teci pangte i hi ciat ding hi ci. A masa in i phawk dingah ei pen hotkhiatte i hihna kiphawksak nuam hang maw taw. In Sunday ni a paito ni in ah Satan khemna hangin si khin ci-in Efesa a lian 2 a neu 1 pan 10na en leng Efesa-te pen hun khat lai-a bang ci uh a, hun khat lai in ah tua amau hun laitaka mimawh thu um lote nuntak bangin a nuntak zia uh Paul in ah phawksak kik in ah, tua khit ciangin ah hotkhiatna a ngahna uh gensak in ah, tua khit ciangin ah a tawpna bang tawh hong khum hiam cih leh hih hotkhiatna i ngah pen ei thalawhna hang hi lo, ei hoihna hangin ah i thalawh hi lo ahih manin ah i kisialh nading om lo hi cih tawh hong khum ahi ve. In hih munah i et tak ciang Jesu in ei a dingin ah hong hihsak teng Paul in bang ngaihsutna tawh hong pia hi ding hiam cin, hih ban sim nawn kei in ah i et tak ciangin ah Efesa-te kiangah hun khat lai-ah amau zong mimawh ahihna uh phawk kiksak e. Hotkhiat ngah khin uh. Ahi zongin ah hun khat lai-in ah mimawh ahihna uh phawk kiksak in, tua in eite a dingin bang phattuamna hong pia tam maw guai? Bang lesson i la thei tam maw? Kua in gen nuam? Dai si hang e le. Dai di de support ding hi a. I muhzia gen dih nei guai. Ahih kei leh Paul in bang hangin ah Efesa-te kiangah hun khat lai-ah amau tua bang ahi uh phawk kiksak sese ai tam? Bang hangin i om a, Siamah Helen Niang, na min un hong lo tan ing ei, ing dawk kei luang teh. Bang hang ai tam? Kuan gen nuam guai. Dai si hang e le. I mu kei sam hang maw taw guai. Hello. I mu khang maw taw. Ok, hong nawk nuam kei mawk veu cia. Ok, Paul in Khristiante tungah hong kipiasa hotkhiatna gen khin zo a maw. Efesa khua thu umte tangthu zong gen khin hi. Paul in amau kikhelna tangthu a kicingin hong gen lai dinga mimal muhna bang hi ding hi. A beisa amau omzia mawhna teng le Pasian hotkhiatna thupha teng, Khrist thawhkikna, vankahna le Khrist a lapsanna cihte, hehpihna sunga hotkhiatna le Pasian piansak nasepna khempeuh ahi uh hi ci maw. Efesa a lian 2 a neu 5na sungah a kiciantakin khen thum kisuah siset hi ci. Khatna ah i mawhna sungah i si uh hi. Khrist tawh hong nungta khawmsak hi. Tua khit ciangin ah hehpihna tawh hong honkhia hi ci-in ah a neu 5na pen khen thum in ah hong kikhen maw. In hih munah khatna ah i mawhna sungah i si uh hi. Khrist tawh nungta khawmsak hi. Hehpihna tawh hong honkhia hi. Hih tawh kisai in kua kikup nop i nei dia? Mawhna sungah a si pen kuate hi ding a? Mawhna sungah si i cih ciang bang ai tam? Sia VC. Kikhel a i pianthakte mawhna sungah si ai dia sia. Kikhel a i pianthak ciangin ah mawhna sungah si. Lungdam ei. Lungdam ei sia. A dang ei a gen nuam i om lai hia guai? Mawhna sungah si. Si cih ciang bang a le? Phot zawzen ah. Nungta lo. Ok, nak nawn lo, nungta lo hi lua. In mawhna ading i nuntak nawn kei leh a si. Mawhna i nuntak lai leh a bang? Mawhna i nuntak lai leh mawhna adingah a hing. Piangthak lo. Ok, tua leh kidong dih nei leh, ei ZAC te, ei Seven Day te, piangthak ta kici ci lehang mawhna sungah a nungta ta i om lai hia? Dot ding hoih mahmah khat hi mate. Kidong se dan in i lungsim ah kidong ni ei. Bang mawhna ah i nungta ta lai hiam cih khat dot huai sa ing mate. In Efesa a lian 2 a neu 1 le 2 ah zong Paul in a mite a pianthak ma-in thuman lohna le mawhna tawh nungta uh ahih manun kha lamah a si ahihna lungnuam lo takin gen a, Satan in ukcip ci hi. Paul in mihing tungah laikhak hi napi, amaute misi na ci mikmek hi. Amaute khatvei lai-in nuntakna bulpi ahi Pasian tawh kigamla mahmahin hamsiatna lianpi tawh om khin uh hi. Mihing kiang laikhak hi gige napi inah misi ci sese ei. Nungta napi in a si i hih khak ding dah huai mahmah maw tua guai. Nungta napi in a si a hih khak ding. Pawlkhatte bel amau si khin ta ahi hang tu ciang dong nungta ta lai amau thu. Ai dia. Si khin napi in nungta lai cih leh nungta napi in si cih khat om ve aw. Koi zaw ei kihel tam maw maw. Hih a thungai mite a beisa nuntak zia tungtawnin Paul in amau ukcip thahatna nih tak pulak hi. A masa in hih leitung gitlohna, amau kim le paam gamtat zia le ngeina teng peuh zui-in Pasian langdona lam vive tawn uh hi ci. Hih munah amau lei Efesa mite a nuntak zia uh pen thu nih hong omsak ahi ve. Khrist a san ma unah a masa inah leitung kim le paamte i nunzia dan a nungzia, ngeina banga nungzia mah tawh a beisa nuntak zia a ukcip. Ok. Hih leitung gitlohna ah kim le paam tawh kituakin a nungta khawm ci. Hih tawh kisai gennop tam ven tawh guai, kikum dih ni ei. Pasian in deih hi napi inah ahi hang kim le paam in hih cih tu hun vai zaw cih dan khawng i san pawlkhat a om dia. Bang khawng ahi tam maw? Khangnote. Dai veve. Lehsen makaih pen tawh man sagih khawng seh liang lem mai ven tawh. Idea. I idea tampi kithawh kia, kigawm khawm ding cih nopna. Hih munah Efesa-te amau hun khat lai-a a mawhna un khat ah leitung bang ci le, hih leitung gitlohna sungah nungta khawm, kim le paam i deihzia nungta cih maw? Amau hun masa lai-in a pualamah a ukcip Satan pen Paul in nam nih tawh pulaksak leuleu hi. Vantung huih laka vangliatna thahatna teng dawi gilote panin om uh ahih manun Satan pen huih lak ukpa a ci hi. Leitungah nasep hahkat mahmah a tu mahmah in zong thumang lo mite sungah na sem gige ci hi ci. Satan i ze-etna le ei sung pana khensatna i ci dia. Leitung deihna banga i nuntakna. Khat veivei ciang mihingte pen ngiansiam ci ding i hiam? Bang hiam, mawhna khempeuh pen Satan lutung suan pong mawk e maw? Satan ci den keng pong mawk. A tampi tak ngaihsun leng ei khensatna hang zong hi thei hi ei. Ei pawl thugen siam Randy Skid in a thugen dik ka sak mahmah bang hiam cih leh, tu laitak lianin a Satan lungtang natna nei-in si hi leh leitungah mawhna om lai veve ding hi ci e. Cihnopna bang, mawhna khempeuh pen Satan hang hi khin lo hi cihna hi ve. I thukim tam maw? Ok, siapan gen nang nei. A mui hong nusiat khawng hi lo diam a tawh. A mui hong nusiat a deihten la cih dan maw? Ok, hih munte in kidona lianpi om taktak cih koici hilh na ci hiam? Tua kawmin Jesu in gualzo khin ahih manin lungnopna lametna om thei a, ama gualzawhna zong koi bangin hawmsawm thei lailai ding i hi hiam ci. Tua le guai, hih munah kidona lianpi ah i nuntak zia gentehna honkhat gen dih ni ei. Kidona lianpi bang hiam? Kidona lianpi bang a hia guai? Sia Khup. Kidona lianpi bang ahi tam maw? Satan le Jesu kidona bek kidona lianpi maw le? Sia le pha kikalah kidona. Tua le ei bangci kihel i hiam hih sia kidona lianpi sungah? Thuman lohna tawh kihel. Ok. Nak dik lua. Tua le kua thu mang lo? Satan thu mang lo ci siapan. Mawh nuam lo tentanna tawh thuhoih in zosak maw? Tua le nisimin i nuntakna ah kidona lianpi sungah i kihelna bang khawng ahi tam? Ok, ci le sa deihna, ci le sa deihna themcik a neu in i gen lai dia. Bang khawng ahi tam maw? Ci le sa deihna. Angsung khualna, a dang e. Kihihsakna, huaihamna, kiphatsakna, hazatna, mi gensiatna, mi muhdahna, mi elna, tua i gengen tana zui nawn kei pah vo leh. In nisimin i nuntakna ah kidona lianpi kihel den ahi ve. Khangnote a diakdiak bangin ah nek le dawn, nikten puansilh nengnan leng a zong kidona lianpi sungah kihel tawntung hi ei. Maw, khensatna i neih khempeuh pen sia le pha kikalah mate kidona lianpi ah kiom tawntung a. In siatna khempeuh pen a kizo thei hi ci i lesson in a tha hong pe nuam ahi ve. Hih tawh kisai behlap nop i nei dia guai. Ok. Tua hi manin ah tua banga Paul uh banga mawhna i nusiatna zong kidona lianpi sungah i kihelna hi ding hi. Amen. In kidona lianpi a kihelna a zo a lel om tawntung mah tawh. Mawhna nisima i sihna pen kidona lianpi a i gualzawhna mah tawh. In Paul uh te pawl zong mawhna a nei lo, sorry, mawhna a phun lo hi lo ahi aw. Nisima sisak den ahih cianga na a sem lo bek e. I phone SIM card tawh kibang e. SIM card theh a hiang activate kei leng kizang thei lo tua hi ziau. Ei sung pan activate kei peuh leng na sem lo ci hi peuh lel maw. In lusung ngeungeu na ciang thukim dingin lamen ing. Monday ni a paito ni. In eima lunggulhna peuh hailawh ngei ci. I lunggulhna a hailawh ngei kua teng om? Ka nau Niang nui heuheu e. Hailawh ngei hi ngel ding ahi ve. Lunggulhna a hailawh ngei kua teng om? Kihailawh ngei kim ciatin um veng aw. Mataw. Sia VC zong thukim lua, amen ci kheu e. Ok. Eite khempeuh zong amau tawh i kibang ngei a, i pianpih lungsim zui-in i nungta in, pumpi le lungsim deihna bang i gamta hi. Tua hi a eite zong Pasian hehna hangin gimthuak dingte i hi uh hi. Efesate bek tham lo, eite zong hun khat lai-a Pasian deihna banga nungta lo i cia gimthuak dingte vive i ve. Maw, Pasian hong lut vat kei le bel, Efesian a lian 2 a neu 2-na ah, mihing pen a pualam thahatna in ukcip bek tham lo, a sunglam panin zong i pianpih lungsim zui-in nungta in pumpi le lungsim deihna bangin gamta hi ci. Pasian kihel lo hileh a sunglam pan hitaleh, sorry, a sunglam pan hitaleh, a pualam pan hitaleh siatna tawh kidim vive i ve. Maw, pianthakna i neih ma-in, ahi zongin ah Pasian hong kihel kha ahih ciangin ah tua panin ah hong kilamdangsak pan hi ci maw. Hehpihna tawh khat in Efesa a lian 5 a neu 6 nong simsak thei ding uh hia? Efesa a lian 5 a neu 6. Efesa a lian 5 a neu 6. Thugina lo tawh mi khemsan om kei un, bang hang hiam cih leh tua bang thute hangin thu a mang lo mite tungah Pasian hehna tung hi. Thu a mang lote tungah Pasian hehna tung hi ci leh guai. Paul in ama thu a ngaite pen amaute mah bang ngei a, thu mang lote na hi uh hi a cih pen bang a cihnopna ahi tam ci. Paul in Efesa lai a khak laitakin ah a lai khaknate pen thu um mite uh ahi ve. Aina. Tua leh hun khat lai-in amaute bangmah hi uh teh a cih bang a deihna hi ding hiam? Kuan gen thei ding? Kuan gen nuam ding? Gen thei kei, kuan gen nuam ding? Ei mite pen kinak theih lua e maw. Pasian thu kithei lua, kigen khe nuam lo. Aina. Aina siama Nuampi. Nuampi hi lo e. Nuam Boih hi zaw. Siamah Nuam Boih bang tapa taimang thu kigen le vok kuang a ngak khol ci liang ahi ve. Aina. Bang a cihnopna ahi tam guai? Hun khat lai-in hi amau dan hi uh teh a cih bang a cihnopna hi ding hiam? Ka lei sai. Thumangte maw, a thukim lua maw, a gel a thukim lo lua maw cih khawng khat i hi phial hiam ci mai ngei guai. Ina tua cihnopna ah hun khat lai ina amau kim le pam a mite omzia a muh tak uh ciangin ah, hun khat lai amau zong tua bang hi cih a phawksak nuam uh e. Hun khat lai amau zong mimawh hi. Tu laitak a gen laitakin ah Jesu sangin ah thu um mi ahi uh hang, siatnate a nusiat uh hang, hun khat lai-in ah amau zong tua dan hi cih phawk nuam hi, phawksak nuam maw? Tu-in nuntakna khat supna in dahhuai mahmah hi na ven. A ni nunung pen ading pen a lauhuai thu khat ahi hi. Mihing lelbel midangte mah bangin pianpih thumang lote kihi lel a, ni tawp ni ciangin Pasian thukhenna mai-ah a ding ding kihi lel hi. I vekpi in ah maw? Seven Day te zong pa mahmah hi aw. Pianpih thumang lote cih kammal in thu lauhuaipi khat mah hong phawksak zel hi. Pasian lim le mel sun hi hang, eite sungah a kikhek kawigawp khat om cih theihhuai hi. Khristian nuntakna cih pen gamtat sia khat peuh, nih peuh zo siang cih hi ziau lo a, thumang lo le mawhna zawh siangna hi nak thupi dei guai. Pawlkhatte zu ne, sa ne, khaini khawng muam, piangthak in ah revival kah, thugenna pan piangthak, tua zu le sa nusia ih ciangah piangthak kisa. Pawlkhatte na zu le sa ne lo ih ciah amau le amau piangthak kisa. Idea. Hih munah i lesson i genna in ah hoih lohna siatna khatpeuh tunga zawhna hi lo a, thuman lohna le mawhna tunga zawhna hi zaw hi ci hi. Cihnopna bang gen nuam hiam? Biakinn ah i tut ngelhngalh hang thu um mi vive hi lo hi cihna hi ei guai. Maw? Nak hih loh lua kisa a khat veivei ciang biakinn pualam a buaina sang biakinn sunga buaina nasia zaw thei. Aina. Biakinn sunga itna muham zaw thei. Pianthakna ci-in ah mawhna khat le nih tungah zawhna hi ziau lo. Mawhna le gitlohna khempeuh zawhna. Zawhna ci nai kei ni in ah leitung bei dong a kidodo lai ding ciang zawh ding khensatna i ci dia. Khensatna neihna. Khensat khin photphot leng lampi om hi ei. Maw? Hih tawh kisai gen nop i nei dia guai. Ok, hiah siapa hehpihna tawh mah in na piaksak dih ve guai kiza dia. A tangzang thikthek khat in ah. A beisa a sawt nai lo a, hih Malaysia pana US a leng Sianor Chin i gen khat thupi ka sak leh, ka lungsim sunga ka phawk den khat om in a tua tawh kisai. Bang hiam cih leh, aman a genna khamtheih guihtheih kici khempeuh ka suk lo om lo hi, a suai khin hing. Khawl kik ding zong a ngaihsun thei nawn lo in zong ngaihsut zong a sawm lo tua teng tawh, Pasian nasepna tawh ci ni. Thu nakpi a ka nget leh tua kipanin ah, duhpipi a kidek cih bang hi lo in ah tun pawlkhat in ah, ka pianthak khit a kipan zu pen a duh lo hi tuan lo in ah, a duhpipi mah, Pasian lam Kha Siangtho deihna lam ka teel man a a nusia hing a ci pawlkhat om ahi ve. Tua Sianor Chin leuleu in a pen duhpipi, nambat 4 kan za peng cihte duhpipi, suaipipi, hih nuam laipipi a nusia cih bang hi lo hing. Kih cih taka kih hing ci. Amen. Ken tua thupi sa peuhmah ing. In tua tawh kisai, tua a dang, a kum noppih dang khawng am khak zenzen le hiah Sia Cin Ngai in zong gen nop nei ing ci ngel ven ah. Me mat phei limlim dih ni. Lungdam ei, lungdam ei, manpha ei mate. A dang ei a gen nuam i om lai hia? Ok. Ken tawm hong behlap leng. Tua hi taka pianpih thumang lote i hih ngei uh hi a ci mate. Tua thu ah pen i ngaihsut dingin ah hih Ephesian te pawlpi tunga Paul i gelhna i et ciangin ah a masa lam bang bel lungdam kohna hi ve maw? Zong amau Pasian thu mu in ah zong tua tawh nungta in ah thalawp in ah zong lungdam ko. Tua khit ciangin ah tu laitaka i hi ngei hi a cih pen tu laitaka a dinmun uh hi lo mate, hun beisa. Tua in ah bang hiam cih leh amau i foundation pen kipsak semsem ding. Hih i hi ngei hi a cih ciangin ah bang hiam cih leh Pasian thu a phawk lo kim le pam te mu ding ahi ve. Amau tawh hong kibang lo ding in ah, note zong tua bangin ah hun khat lai in ah na hi ngei uh hi ci mawk ahi ve maw? Tuate, aw, kei a kilamdang ka hi ve maw? Hua khatte in ah leitung mi ngeina bangin ah mawhna a bawl ta zongin ah mawhna sungah kei a si khin ka hi teh ken bawl lo ding mate. Mawhna sungah si ding, tua mawhna bawl lo ding. A hiang mawhna bawl lohna bek hi lo in ah tua tak pan ah step khat ah bang hiam cih leh alive in Christ. Khrist sungah nungta ding i cih in ah na hoih sem ding a note hong kibawl hi cih mate. Tua kalsuan to ding in ah a dinmun uh, hun beisa a dinmun. Hi taka bang pen pianpih thumang lote hi in ah, Mizote in ah bang ci hiam cih leh sepna pen, mawhna pen nihna sual ci se ve maw? Nihna, i hihna e maw? Bang hiam cih leh i suah tung bek a mawhna mi mawh cih tua pen i letkhan ding kisam. Bang hang hiam cih leh tua i letkhan nadinga tua hun khat lai in ah tua na tua ci ngei uh teh a cih pen bang hiam cih leh dena kidona lianpite ahi zongin ah i entel in ah i pu i pate pan ah Adam tung pan ah i luahsuk tuate, tua bek tham lo in ah hun khat lai in ah Khrist tawh i kipumkhat ma in ah ei zong leitung nuntakna a bual ngeite hi hang cih i kiphawkna in ah bang hiam cih leh mi khat a bual khat i om ciangin ah, aw, hun khat lai in ah kei zong tua bang ngei ka hi teh, bang hang kiphasak ding, i vei nading tawh ahi zong mate, tua a i ngaihsut ding kisamsa ing. In ah hun khat lai a cih tua hong genna tungtawn in ah nang i upna foundation pen tua pen hong picing toto ding ahi maw? In tua hi in ah a dang zong i behlap ma in ah Efesi te pen hih laikhakna en leng pen a thangah huai bekbek hi in ah, a hiang a tawpna bang om hiam cih leh Mangmuhna sunga, Mangmuhna a lian 2 sunga mate, Jesu in ah a thu vaikhakna, a thukhakna bang ci hiam cih leh Efesi pawlpite kiangah a dahhuai mahmah thu in ah nong itna masa nong nusia hi ci hi ve. Tu laitaka Paul in ah a phat a, a lungkim mahmah no dinmun pen tua hi, tua hi a cih pen hun khat ciangin ah na na nusia kha uh hi kha ding ahi ve maw? Na kisik kei uh leh ci in ah kisik nading kal ahi ve maw? En tua bel a lungdam huai thu ci lai ni maw? Lungdam. Lungdam ei le, sia pan tampi hong behlap ei guai. In hih hun khat lai-a hi uh teh ci-in bang hong phawksak hiam cih leh khatna ah hun khat lai-a ei zong mimawh i hih cianga mimawhte i muh leh hehpih ding, lainat ding, a tamzaw kizui lo zaw hi ei. Pawlkhat khat in bang hehpihna tawh hih pa kituak kei, tua zah vei kimaisak khin ta cih khawng om e maw? Ahi zongin ah a thakin ah i phawk dingin ah mimawh khat i muh leh, aw, ei zong hun khat lai mawh hi ve hang ei, deihsakna neih ding. Khatna hong hilh. Nihna, tua bangah a piangthak zo nai lo i om leh Khazih tawh om leng kipiangthak zo ding hi, lametna hong pia leuleu hi ei guai. Maw, tua khit ciang a thumna ah na khempeuh pen itna hehpihna tawh hih ding hong deihsak mah tawh. In hih munah a tawpna lamah en leng tua mawhbawl nopna, mawhna sungah zungkha in Khristian hihna pen lauhuai ahih lam vauna pia hi. Khristian hi napi in ah mawhna sungah tua hun khat lai-a pianthak ma nuntakna sungah a zungkha mi tampi tak om hi ei. Ei teng i kihel tam maw guai? Maw, in ci kikupna pai ni na, kikupna pai ni cinin. En pen, tuate cin kawk zel hangin ah, zukhamna, ahih kei leh siatna khawng kawk napi hangin ah, biakinn sungah kikhawm veve napi a, piangthak dan ahi lo i nuntak zia pawlkhat i kikum dia guai. Tua ei a ding phattuamna om in um ing. Bang khawng ahi tam maw? Zu nek sa nek hi lo. Tuate khempeuh mi tangpi in ah a sansa ci ni maw? Mi tangpi i san ahi lo. Biakinn sungah om napi in ah piangthak dan i hih loh i ngeina bang khawng om tam? Bang e siam hai le niang. Lusukna ci. Thupi lua e, lusukna. A diakdiak note na praise and worship nuamsa lua. Oh, lam ziahziah, lam ziahziah. A den ciang Pasian thu kigen. Minute 5 masa 7 vei lusuk khin cih khawng e. Pasian thu lunggulh in praise and worship a nuam i sak le Pasian thu sungah nuam a sa ding e maw. Kamsangnu laigelhna Maranatha sungah bang ci, hun nunung ciangin ah pianthakna man lo hong om ding hi ci ahi aw. Praise and worship thupi mahmah. Pasian tawh hong kinaisak mahmah hi. A hiang tua sungah nuamsan a den ciang praise and worship makaite kei aw, Topa, Topa, Topa ci a den ciang a nuai a tu in a phone khoih khin ta ci khawng e. Zu nek sa nek ahi khit loh hang kha lamah thahatna tua hi lo ahi aw. Pianthakna hi lo zaw maw. A dang e tua bang khawng om tam? Ok, siapa. Dai dide tek hangin kei hong pau zel ning ei. In ei pawl bek hi kei, pawlpi tuamtuam ah zong kei zong na lut zel ing, lawmte pawlpi phut zong om khiaukhiau in a tuate lak khawng ah zong na tualbial zel ing in ah, Khristian sung limlim ah mawh kimaisakna taktak tam lo hiam cih kei le kei mi khawn kidong ing. Mi sermon a ka gen theih zel dan mah a, en mi mawhna maisak ding Lai Siangtho i cih banga a tua bek na i khin loin tua pen khial cih khangin a langbai thuhilhna ci nuam ing, ci nuam ing ci kei ing, ci nuam ing hi kei in a ci ngiat ing. Ina mi mawhna maisak bek hi lo a, mi tunga mi i hehsak khakna, i khasiatsak khaknate thum ngamna, tua pen pasal lungsim picingte i zia le tong hi ina. Ei mawh mah ing khi vuan khan ngam ngiat cih khate. Tun Khristian sungah pen mi mawhna kimaisakna la thanem, mi tunga i khialh khakna, mi i lungkim loh khaksak khaknate kilemna va bawl a, va thum kik ding, va nih nai ding, tua lam sangah zong thanem, tua pen kei muhna hi ei sia. Lungdam ei le. Pasal taktak i cih sang Khristian taktak i ci zaw dia. Numeite in pasal tia ding bek hong sak kha le mah tawh. Khristian man taktakte i lungsim puak zia. A tawptawpna ah Pasian in bangzah vei kikhawm, bangzah vei na sem cih sangin ah tua na bang hangin sem cih Pasian thupisak zaw hi ei. Maw, Pasian in ah nang kal khat in ah kigin ni, oh, sorry, nilai ni kigin ni, Sabbath school, divine service, AY a vek pen kikhawm ciang pai vantung ang ci lo ding hi. Na kha sia VC zong la saksak hang, bang hang la sa cing om dia ve sia. Ai na, sia VC in la sa mun nai ciangin ah amah vantung gam tungsak ni ci hi lo zaw in, na khat peuhpeuh i sep le a hang a deih Pasian hi guai. Maw, mi khat i huh le zong bang hang a huh. Mi khat i nuihsan le zong bang hang a nuihsan cih khawng a kipan e. Bang hang ci ka hiam cih leh Seven Day te mai gum thei lua. Ai na. Na mel uh hoih napi in ah, i mel uh hoih napi in ah, a kisam khat om i sese ve. Maw, phaw yuai ding. Maw, lawmta hi ding. Mi nong theih le, aw, Seven Day te tawh kithuah nop taktak ei, a cih ding uh ai ve. Ei i biakinn a lengla khat hong kikhawm bang ci, kuamah en lo. Lengla pen in a tutna ding zong hi lian ai ve. Awn nuam lo lai. Idea. Tua khawng zong a kisam hi ei guai. Maw, Jesu. Hici, hici cih lian sangin ah, kei munah Jesu om le bang a ci tam maw ci kim leng e, kei mahmah kipan. Tua hi ve aw. Maw taw. Paito zel ni na. Tuesday ni ah thawhkikna, vankahna, vankah ta, Khrist tawh kipawl ta, cih tawh kisai in ah. Pasian hong hehpihna le ei hong itna lian mahmah hi ci Efesa a lian 2 a neu 4-na. Hih tengah Paul in kammal khat nih zang a, a beisa amau hun laiteng kawk kikin, ahi hangin Pasian in ci-in lametna ading amau mailamah thuthak hilh leuleu hi ci. Khrist thawhkikna, vankahna le a kilapsangna sungah ei thu umte koi bang danin kihel thei i hi hiam? Cik ciangin kihel thei ding i hi hiam? Efesa a lian 2 a neu 6 le 7 en leng kimu thei maw? A simten thei ding bangci banga kihel ding cia le. Bang hun ciang kihel ding cia le. Efesa a lian 2 a neu 5, 6 le 7 ah bang cia le. Siapa nong simsak le maw? He mi tan. Jesu tawh eite i kipawlna hangin vantungah amah tawh i ukkhawm theih nadingin sihna panin Pasian in a hong thokhawmsak hi. Khrist Jesu tungtawnin a hong lah ama hehpihna le a hong itna bangzah takin lianin lamdang ahi hiam ci-in a hong tung ding hun a hong lahna tawntung theih nadingin, a hong lah tawntung theih nadingin hih bangin a hong thokhawmsak ahi hi. Amen. Jesu tawh a thokhawm, a ukkhawm dinga hong thokhawmsak in hun khat ciangin ah vantungah amah tawh a ukkhawm dinga hong kithokhawmsak hi. Bangci bangin Jesu thawhkikna ah vankahna le amah i kipahtawina kihel thei ding i hiam maw taw? Thu um te pen khatna ah, sorry, a tungah en phot ni. Ephesian laibu pen Khrist bek mah a kibulphuh thu um mite kipawlkhopna khat ahih lam i thei khin uh hi. Efesa a lian 2 a neu 5 le 6 sungah Paul mah in Pasian koppihna hangin thuman taktak a kidawk nading hih thupaipi pen a zai thei penpen kammal thum tawh pulak a, thu umte mahmah in zong tua hotkhiatna tangthu laigil Messiah Jesu sungah mapang uh hi. Khatna ah, tua thu thumte pen bang hiam cih leh khatna ah Khrist tawh thokik khawm ci. I kituiphumna mahmah zong Khrist tawh i thawhkik khopna limla mate. Khrist tawh kiphong khawm. Paul in Khrist thawhkik lai-in thokik a van a kahto teng a ci nuam ci. Topa Jesu thawh a van kahte mate. Tua khit ciangin a thumna ah vantungah Khrist tawh a tukhawmte a cihteh vannuai leitung kumpi tokhom tungah tukhawm cihna hi a, Jesu tawh kipahtawi khawm a cihna ahi hi. Uthuai taktak hi mate guai, Jesu tawh kipahtawi khawm leh. Jesu tawh kipahtawi khawm bek tham lo. Sia VC bang kigen leh en, tua Sia VC i tanu pen ka lawm cin ei bang na kiphatsakpih mataw. Aina. Tua nu pen, tua minthangpa pen maw, ka inn vengte i a pano i lawm ci pong mawk maw. Mi minthang khat zong kinaihpih ding kikai mahmah mataw. Jesu tawh hong kipahtawi khawm leh bangzah a nuam zen tam. I utna guai. Nang nop ding hi ven mate. Paul in a gen vangliatna pen Efesa a lian 1 a neu 19 pan 23 en kik ding hanga Topa sihna thawhkikna van kahtohna thu umte a ukcip den kei dawi gilo vangliatna tungah Khrist in a gualzawhna cihte phawk ding hi hang ci. Efesa sim nawn kei nin, Efesa a lian 1 a neu 19, 23 ah en leng Pasian in ah Khrist khe nuai-ah na khempeuh koih hi ci. Cihnopna vangliatna khempeuh Khrist sungah om khinta. Khrist sungah om khinta in tua Khrist tawh pangkhawm le a gualzo ding vive hi ve guai. Amen ci dih vo. Cih tak peuhmah e. Si kia khai cih dan le amen ci lel sin ua. Cih dan a maw. Inah Topa thawhkikna, vankahna le a kilaptohna tua vangliatna tengin dawi gilo vangliatna tungah hong gualzo gawp phialphial hi. Leitungah hong kikhel ta hi. Thu umte zong pawi ente bang bekin hong om nawn lo uh a, amau tektek mah hong kihel uhin na sem ta uh hi. A thokik khawmte, vankah khawmte le laptoh ngah khawmte in i manin Jesu in eite ading lampi thak khat hong honsak hi. Dawi gilo ukcipna sung pan Khrist kha vangliatna sungah nuntakna kinei thei ta hi. Kua hi bel a thu hi lo ahi aw. Hun khat lai-a Jesu nungzui in a meidawi mahmah Peter-te, mate, Peter-te, Johan-te, Topa Jesu van a kah khit uh ciang Kha Siangtho in ompih lua ahih ciang tua vangliatna amau nei in micinate pen a gei a va pai in amau limin thih kha le dam hi liang ahi ve. Jesu khut sungah vangliatna kikoih khin a, Jesu i muan leh tua vangliatna zong nang le kei a ding hi. Amen. Lungdam huai lua hi mate kua i lesson i hong gen nop tua hi. Thu um mite zong om nawn loin amau mahmah hong kihel ta hi cihna hi. Dawi gilo nasepna ah a gualzo ding vive hi mawk ve hang e. Timote nihna a lian 1 a neu 7na sungah meidawina lungsim hong pia lo hi ci. Meidawina lungsim hong pia lo hi, hangsanna lungsim hong pia hi maw. Pasian in eite tungah meidawina hong pia lo a, thahatna, ki-itna, pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi. Hih mun in tuni sinna koi bangin telphasak tuam hiam ci. Pawlkhat in, bang hi a, kei pen ka nu ka pan tua bang a sem ahih ciang kei ka tua cih loh phamawh e, ci kei pong mawk e maw. Jesu tawh omkhawm peuh leng na khempeuh a piang lah om lo hi. Khat veivei ciang i sanggam AG te khawng pen bang hi a, en ciamnuih bawl pong mawk e maw. Jesu min tawh zo zo, Jesu min tawh la zo ci zong amah om veve ahi aw. Amah na ciang om veve ahi. Jesu min tawh tang ngam leng Jesu na sem hi. Tua hi ciangin ah Jesu i thawhkikna a vankahna le Khrist tawh i kipawlna hangin ah tuate khempeuh eite tungah hong kipia khin ta cihna hi guai. Hih tawh kisai gen beh nop i nei dia? Ok, siapa. Ei gel hun ci ni ei sia tu zing bel. Hi mah ei. Pa pawl zat thei pak. Ina tua Pentecostal te i dian ziahziah, a kut ziahziah khong pen ei pawlten pen a bang ci hi a, a kineih hi ta yoh sawng bang tua dan khat a kipong tuan ngiat pong hi hang ei guai. Tua khat maw. Ina tua pen bang hiam cih leh kei i lettuih ngiat a ka theihna Sakhol Lam i nong kang ina 2000 kum a 90 le bang 90 kum kim pawl hiam aw cih teng khawng khat ci ni. Cian nawn vat keng ina kisap luat nam le dam kan nin. Ina inn 20 val hong kang ahi ve. Ina tua pen ina siapa ina tua AG te a tua cih a tua cih cih a tayoh sawng hi tuan lo hi cih dan khat a gen pen hi ka sak luatna ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh ka pute inn zong kang ahi ve, ka pu ka nu nau, ka nu nau pate inn zong kang in tua pen huhna hong paipai ahi ve. Ka pute na huhna pai ina huhna pen a pai khempeuh a tamzaw thamtham pen AG pawlpi pan, AG pawlpi pan hi den zen ahi ve. Antang pai, sathau galan pai, besan pai, zanpuan pai, pai pai. AG pawlpi pan, AG pan hi ung ko maw, AG pawlpi pan hi den kei. AG pan bekbek le a dang pawl khempeuhte gawm leng hi lo. A dang pawlpi teng khempeuh le AG teh kak leng pen van le lei a kikhai lai maw ka hi ve. Cih khat, tua khat phawk hi ngei sia. Lungdam ei. In Adventist te pen huhna a kisapna ah huhna pia masa pen dingte idea a kisam khat a om leh in Paul Yonggi Cho i thei khat om maw guai? Korea ah biakinn lian penpen pa mate a nei pa. Tua pa zong hun khat lai-a Seven Day sanga pai ngei cih dan hi tua kai ve. Pasian sapna za in ah laitan a neih loh hang siate kiangah bang ci hiam cih leh bangbang hi leh sang hong kahsak un la degree hong pia kei un. Pasian thu hong sinsak un. Sin man hong pia ding hi, bangbang hi leh hong sinsak un ci-in i pawlten buaih ngah lote na let khan lo maw kai ve. Khat veivei ciang a man khit hang a man khit lohna tawh kibang mah tawh. In ei Seven Day te pen guai kici giapgiap lel in Pharisee te tawh kibang e. Thukham kinei, thuman kinei, a hiang hehpihna kisam e. Maw, thuman i neih, thuman i theih in midangte ading phattuamna a om kei leh i neih thaman a om lo hi lele. Khristian angsung khual cih bang om thei lo. Thupha na san le tua nang thupha san pen na vengte midangte phattuamna ngah lawh nading ahi ve. A tua kawmkawma midang na huh kawmkawma nang thupha na ngah semsem e. In mualtung thuhilhna ka sinna ah bang hia, thumanna gilkial dangtak bangin a lunggulhte thupha ngah mi ahi a cihna ka sinna bang ci hiam cih leh, hih diktatna sungah thumanna pen bang hiam cih leh, ngah semsem, i gilkial semsem, hong kipia semsem, gilkial semsem to hi ci sese. Lamdang luat hoih lua mah tawh. In bangbang hi leh Adventist te i om omna guai, mi tawh kitot hatte, mi gilote cihte sangin ah mi huhte hi leng tha kipia nuam hang ei mah tawh. Siapa hong gen lungdam ei. In i sanggam AG te zong simmawh khit ding hi kei e. Amau i upna ciang mah hi. Ahi hang en bang hang sang lo hiam? Lama diangah seidei keina in Pasian lamah bangtan hong khanto hiam? Phattuamna om lo e. Kei muhna ka cihna maw. Tua hi ciang kei bang a sang lo hi mai. Kha letsong a om nak le pawlpi khantoh nading, pawlpi kilam nadinga hong kipia hi in tua om pha lo i cia sang lo kei bang maw. Ei hang simmawh ding hi lo ci ni maw. Mi upna pen. Ok. A ban a paito ni na. Hehpihna tawh thupha sang dente ci. In Efesa a lian 1 a neu 3 le 4 en leng, eite paubanna nei lo a siangtho ahi dingin ah Pasian in ah hong teel hi ci. Paubanna nei lo. Paubanna nei lo cih a khiatna bang ai tam? Mawhna nei kilkel lo maw? Siang sitset cih dan maw? Paubanna nei lo cih bang ai tam? Hong gen ni vo guai. Solo sa bangbang kei veng aw. Siapa nong huh zel in duet hong sa zel ung in ah. Paubanna, siate pasak lo ding, paubanna nei lo cih ciang bang hiam? Ei teng, ei teng, ei teng. Bang hi ding? Paubanna nei lo cih ciang mawhna nei kilkel lo ai tam? Kuan gen ngam ding? Noah hun lai-a Noah in paubanna nei lo. Lungdam ei. Tua le paubanna nei lo cih bang hiam? Noah in paubanna nei lo. Tua paubanna neih lohna pen bang hi ding hiam? Mawh kilkel lohna maw le? Bang hi ding? I lungsim za lak a za Pasian kiangah pia ngam, ki-ap siang ngam. Pasian ki-uksak i ci dia. Suak de maw? Lungdam ei. In hih munah paubanna om lo cih ciangin ah khat le khat kibang lo ding ahi aw. Mihing khat le khat paubanna om lo cihna pen kibang ding. Hiah pastor-te paubanna, pauban neih lohna, pauban lohna le ei thu um mite pauban lohna kibang lo ding e. Thu um mi khat le thu um mi lo khat pauban lohna kibang, pauban lohna kibang tuan lo ding. A dikah bang hiam cih leh ei le Pasian kikalah kisuantakna i neih kei leh paubanna om lo hi ziau. Mawhna nei kilkel lo cihna hi lo ahi aw. Ok. Efesa a lian 2 a neu 7 sungah a tawntung gahte etkak dih ni ci. Hotkhiat nang Pasian ngimna ading a kisam bangteng na mu hiam ci maw? KG naupangte ading a ahi a, PhD ahi zongin buaih lukhu nelkai khukna pen pawi thupi taktak mah ahi hi. Tua buaih cih in gualzawhna khat mah hi a, nuntak zia cial khat a kikhel zo hi pah hi. Ei thu umte i hih leh lungdamna thuman telcian ding thupi a, hehpihna sungah bel buaih kingah zo lo hi. Hehpihna sungah PhD buaih ngahte cih peuhmah om thei ngei lo hi ci. In hih munah hih i simna pan thupi ka sak bang hiam cih leh bang pen bang hang um i hiam i cih i theih ding kisamsa hang ei guai. I inn vengte no Seven Day te mi la tam lo la, noptuak lo la, hi thilthel. Na kikhopna uh la dai kei, nuam kei lua, ko kiang kikhawm lel ve vua. Bang hang Sani ni kikhawm lel nai vua? Sani ni ka kikhop lel maw, ka siapa un tua ci hi ven, ci hi lo dingin ei upna hi ding e. Maw, ei upna hi ding e. Siate hi ngilhngilh den lo dingin ah ei le Pasian kikal hi ding. Bang hang bang um na hiam? Bang hang guih theih kham theih zang lo na hiam? Bang hang voksa ne lo na hiam? Nang thei thei ding e. Hih hangah ka nek lo hi ci lel ding. Ka siapa un a gen lai-a tua dan tua dan ci ve aw cih khawng neknak hi lo ding e. Hi thei lo e maw? Timote sungah na upna hong kidot ciangin ah bang hangin ah a gen ding, a hang a gen ding, a tawntungin a kiging tawntungin ci e maw? Tua pen siate a ding bek hi lo, thu um mi khat ciat a ding ahi ve. Tua kigen pak nuam hang ei. Hong pau lo, hong kuppih lo na ciah hong dong nawn lo kha hi aw. Kikhum ziahziah leng a nuam ding hin. Paul mah in hih thu Efesa a lian 2 a neu 7 sungah kipsak a khanggui saupi huamin hong pulak hi. Khrist hong hotna sungah Pasian mah in na sem a, ama Tapa Jesu Khrist tawh eite hong kisunsakin amah thokik khawm, vankah khawm le hong lamto khawm hi ci. Jesu tawh i kisunna hia? Nai lo i ci, i theihna zong thupi. I kikhek to leng thupi zaw lai maw? Jesu tawh kisun dua, ei le ei Jesu tawh a kisun, a kisasa i hih khak ding. Nang dan Jesu ahih leh Jesu it kiang a kicih ding dahhuai mahmah kha ding hi maw? Jesu it kei zaw ing cihte pawl maw? Jesu sun dingin a hong kisam hi ci maw? Pasian ngimna pen a beisa sungah hehpihna kidimtakin om khin a, tu-in zong lainatna tawh hong sawp den hi. Pasian ngimna limlim theih phak loh hun pan kipan siangtho kikupna pi pan vive hi den a, tua bangin paisuak lai hi. Hong tung ding hun khempeuh zong huamto lai hi. Tawntung hun a ding ama ngimna tengin tu-in ama nasepna mah bangin hehpihna thukhun mah ahi hi. Hong pai ding hunah Pasian in hong hihsak ding pen Khrist Jesu tungtawnin a hong lahtehpih om lo hehpihna le itna ahi hi ci. Pasian i hehpihna pen i theih phak loh hang, i theih phak ma pekah ei tungah na a semsem na hi khin maw? I phawk khak loh hang. Thupi taktak mah tawh guai. En i theih nangawnah zong hehpihna nei nuam lo lai. Paul in Pasian hehpihna pen hamphatna le tehpih bei a manpha ci-in ngaihsun hi ci. Thu umte in amau kisapna bangbang a ngah theihna uh ci hi. Hih a lian mahmah Pasian hong citpiakna pen gencim lo, hun ciangtan om lo le vannuai buppi tungah hehpihna hong lahna ahi hi. Kha le guai, a pau ngei lo i ciah i vekpi in hih kamsangnu laigelhna simkhawm ngeingai dih ni. I kihel nadingin a maw. Eite lakah hong teng ding, te lakah hong teng ding Jesu pen Pasian in vanmite le mihingte tungah hong lak hi. Hih leitate tung bekah hong pulakkhia hi lo hi. Hih leitung neucik pen vannuai bup ading laisimbu ahi hi. A lamdang Pasian hong hehpihna in itna tawh tatkhiatna thuthuk hi a, vanmite muhnophuai a sak khangtaw tungin amau pilsinna uh ahi hi. Tasate le a puk lo mite khempeuh in Khrist pen amau pilsinna le lasak ding uh hi ding hi. Jesu maitang tungah a tang minthanna in pumpi kipiakkhiatna itna ahi hi. Nak thupi te mate guai. Hih kiphawk kha lo zel in kuama theih loh kalah i hih sim khiankhiante pen hong en mi tampi tak na om gige dan ahi ve. Khatna Satan in hong en, vantung mite in hong en, Pasian in hong en, a puk lo leitung mi khempeuh le piansakna khempeuh hong en khiankhian na hi veve guai. Hih khiankhiante pawl khiankhian kei takte mataw. In bangbang hileh hehpihna tawh thupha sang den cih ciangin ah Pasian in ah a cil peka kipan tu laitak zong mailam ciangin zong a hehpihna a tawh a tawntung in ah eite hong pia den hi. Mate a hehpihna hong pia den a bek tham lo in ah vantung i tun ciangin ah kum tawntung kum tawntung in ah tua hehpihna itna mah a sin toto ding hi hang ci-in ah kamsangnu in ah hong gen to maw. Hih munah a thupi penpen bang hiam cih leh Jesu tawh i kisun nai hiam cih hi ei guai. Jesu tawh i kisun nai hiam? Ei la zong om lo ei mate. Na nek, na dawn, na silh, na ten Jesu deih bang hiam? Mate. Midangten a hong et ciang na sungah Jesu a mu diam? I hun cing dektak ta mate sia. Minute 20 tak om lai. Ka lai sai tam. Malaysia pen nop ve aw, lesson kikup sawtin maw. Kawlgam ah hileh minute 45 lian hi in. Kikum taktak leng Monday ni ciang zong kizozo lo zel. Nuam maw kei. A cimtakte le na cimtak veve maw. Pawlkhatte khang thum na lo khin cih dan. Thursday ni tu-in Pasian in hong honkhia ta ci maw. Khatvei Efesa a lian 2 a neu 1 pan 10na hong sim kiksak in ah, Paul thukhupna ah tang 8na pan tang 10 sungah teng entel in, a thukhupna ah bang thupi khat na mu hiam ci. Hehpihna tawh nungakte khat in hong simsak dih ve ua leh. Efesa a lian 2 a neu 8 panin a 10. Kuan hong simsak ding? Ok. Ka nau Niang in hong simsak in ci. Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10. Hehpihna tawh i vekin ngaikhawm ni maw guai. 8 pan 10. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hanga a ngah hi loin Pasian hong piak hong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselh nading uh a thu om lo hi. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi, i hi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Lungdam ei. Hih munah eite kisialhpih ding om lo cih khat tawh hong thukhum mataw. In eite hanciamna hang hi lo, kisialh nading om lo mataw. Khrist tawh i kipawl ciangin ah gamtat hoih dingin ah Pasian in hong bawl ci sese ei. Khrist tawh i kipawl ciang gamtat hoih dinga hong bawl. Thupi mahmah hi mataw guai. Efesa lian 2 a neu 1 pan 3 sungah Paul in Efesa thu umte hotkhiatna ngah pen amau gamtat hoihna peuh le thalawh theih peuh ahih lohna ciaptehsak hi. A tangthu uh kipatna limlimah kha lamah a si hi uh hi ci hi. Nuntak mel khat zong amau sungah om vet lo hi. Mawhna in amau sincip uh hi. sincip hi. Mimal hih theihna them zong lakhia lo uh a, Satan in amau lungsim le pilna teng ukcip ta hi ci. Ei le ei hanciamna hi lo a, hehpihna tawh kinga ahih manin khat veivei ciang Seven Day ten i sanggamte pawl dang, pawl dangte kawk a, hell sungah bang e, a lamlam dingte i cihte pawl pen guai ahi khin kha kei tam maw cih ngaihsutna khat nei veng aw. Mate, i Adventist vei ciang kici pah lel ni. I Adventist nuntakna ngaihsun ni vok khat veivei kiphatsak vai na sa uh hia? Sa lo lel maw? Hoih sa lel maw? Lungkim lel maw? A thei lo sasa in kha nuntakna nei lo maimai sangin suksiat zawk dinmunah tung uh hi ci. Tuate in mihingte tawh kipawlkhawm uh a, Pasian gal taktak hong suak uh hi. Ni khat Pasian thukhenna masuan in nei uh hi. Amaute in midangte mah bang pianpih thumang lote ahi uh hi ci. Dena ka gensa mah khat veivei ciang, khat vei i thak a i ngaihsut dingin ah hih pianthak ma a nuntak zia a nei biakinn sungah a kikhawm tam mahmah hang ei guai. Maw, tam mahmah hang ei. Kamsangnu in ah, bang ia, sanctified life a cihna sungah a kihtakhuai mahmah le a kipuah thei nawn lo phial mawhna in bangci hiam cih leh zu nek sa nekna ci lo ahi aw. Ei le ei kihihsakna, ei le ei pha kisakna, kiphatsakna lungsim, tua pen a kipuah pha thei nawn lo phial a a sia mawhna hi ci ei. Tua hanga thugen siamten zong bangci, biakinn pualama mangthangte pen biakinn sunga mangthangte sang muh nop zaw, sap nop zaw, zol nop zaw ci ei ve. Ei bang kikhawm kei mi lakah, bang ia, Sabbath ni tak kikhawm, i nasepna bang buai kei min, hih Seven Day te mahmah ci hong ning kei ding, a tawptawpna vantung gam ngah kei lel leng a nop kheuh tam cih khat mah tawh. Amau pilna siamna sung vuah zungkhak sangin amau hotkhiatna in gen zawh loh Pasian hong itna sungah zungkha a, tua itna in ama tukna mun tawh mansak theih loh itna ahi hi. Lainatna le itna sungah Khrist Jesu sungah Pasian in amau adingin na sem a, kha sihna sung pan amau phongkik hi. Pasian hong kal lut i ci dia, hong kal lut i ci dia. Ok. Pasian hong kal lut manin Jesu nung a zuihna khempeuh ah a lamdang muhna nei hi. A thuk lua mahmah kha lam a sihna uh le sila hihna uh panin amau thokik sakin vantungah Khrist vannuai kumpi tokhom tungah tukhawm uh hi. Pasian hong kal lutna pen khuaphia bangin hong phiazal peuh hi lo hi. Pasian in Khrist Jesu tungtawnin ama hehpihna hong lah den ahih manin eite tungah a kipkho in om tawntung hi ci. Oi, a thupi mahmah in bang hiam cih leh khatvei i si nai hiam cih thupi sa veng aw. Maw, khatvei i si nai hiam? I nuntak theih nadingin i sih kisam hi. Si cih ciangin ah hih pumpi sihna hi lo zaw a, leitung deihna mawhna ah i sih ding thupi hi. Maw, i sih ding thupi hi. Ei tua ci lo in ah, ei tua ci lo ci, kei mahmah zong kihel kaih ciangin ah maw, in awlmawh se lo. Awlmawh lohna zong mawhna lianpi ahi aw guai. Maw, siaten Sabbath ni sim a thu kigen ziahziah, tua ci ni, tua ci ni. Za ngai man ta. Thu bang thu kigen ahi a, thugenpa bang thangah zezen. Awng lualua ci. Inn tung kilamdanna om lo. Ahi na. Puahphat nading kigen, kilamdanna om tuan lo. Awlmawh lohna pen mawhna lian mahmah khat ahi aw guai. Ei hong thatthat khat ahi. A thukhupna Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10 sungah Paul in ama deihna bulpi a kipsak nadingin thu umte hotkhiatna peuhmah pen Pasian nasep hi a, mihing sep zawh hi lo ci hi. Kiphatsak nading om lo hi. Maw, Adventist te kiphatsak nading om lo hi. Thuman na neih manin kiphatsak kei zaw inla, kiniamkhiatin tua thuman hawmkhia zaw o. Tua ding hi zaw hi. Maw, kiphatsak nading om lo hi. Eite ma bang patsa hi het lo a, Pasian hong piak khawng ngiat ahi hi. Tua thu adingin kuamah kisial thei lo ding hi. Pasian hehpihna tungah ding i hi a, thu umte peuhmah ama hong hehpihna mite vive i hi uh hi. Eite in Khrist Jesu sungah Pasian khut sung vive i hi uh hi. ZAC pawlpi mite, tuni-a hong kikhawm thu um mite i vekpi in ah hehpihna neih sawm ta ni. Maw, hehpihna neih sawm ta ni. Na khempeuh maw, hehpihna tawh itna tawh sem peuh le i khiat le zong maw, itna tawh a kikhial hi in kimaisak zo lel hi. Pasian zong hong maisak zo lel ding hi. Maw, itna masuan in na sem ding hi hang. Hotkhiatna in Pasian kiang pan hong pai silsel hi a, eima hanciamna sungah zungkha het lo cih telcian ding bang hangin thupi na ci hiam ci, bang hangin thupi. Minute 5 bek nei lai mate. Kuan gen nuam? Na gen kei uh leh Friday ni-a pen simsuk ding thupi dua. Ephesian laibu tawh phahpi in tangthu pen kisinkholhna le hemgenna pian vive ahi hi. A thu piangpi taktak teng a nuai-a bang ahi hi ci. Khatna, leitung pian ma pek panin Pasian in mihing hong teel khin. Nungkal in a kikum khin ta mate. Pasian in hong teel khin cih tak ciangin ah kua tengin gup ngah ding, kua teng gup ngah loh ding teel hi lo zaw a, i vekpi in ah gupna ngah dingin ah hong teel. A sangte in ah ngah ding, a sang lote in ngah lo ding. Maw, nihna, a beisa in mangthang uh hi. A mangthang ngeisa vive i ve. Maw, mangthang ngeisa vive. Khrist tungtawnin honkhia dingin Pasian hong kal lut. Ei i sih nading pan Pasian hong kal lut hi maw. Amau un zong lungdamna thu sangsiam le mundang ah zong om lai. Khatvei lai lamet bei mah le tun lametna khat sungah thu um kalsuan khawm uh hi. Tua ih ciangah maw guai, Adventist te thu um mite pen lametna nei lo bang ngengngang lo ding e. Maw, lametna nei lo bang ngengngang. Dena i kikumna bang ci, vannuai a vangliatna khempeuh Jesu khut sungah kikoih khin ci ih ciangah, tua Jesu sungah i omna le tua vangliatna en a ngah ih ciang lametna nei den ding e maw. Tua nuntak zia pen nungzui dinmun hi ta, dawi gilote gal laksa lakah nungta hi mah taleh a kilamto a Topa lam zuan ta uh hi. Amau mailam ding pen Kha Siangtho in a makaih, sorry, ama khan pi, pia, seal. Oh, okay. Ama khan, okay. Ama khan pia seal tum ahih manin gah phapah uh hi ci. Hih pahtawina hun ciangin a citak mite in Khrist sungah a kipia khinsa teng gamluah ding uh hi. Banah Khrist sungah amau upna hangin Khrist a kibulphuh hunpi ngah ding uh hi ci maw. In hih pen ei a dingin ah a manpha, a thupi, lametna taktak hi in a guai. Nuntakpih sawm ni. Mataw, nuntakpih sawm ni. Sabbath ni sim lesson kikum in biakinn pusuak ma a mangngilh cihte pawl hi lo a, mate khat beek nuntakpih sawm dih ni ei. I vekpi in dingto in ah lungdam kohna nei pak ni maw. Kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung, nangma thupha hangin ah lesson kikupnate nong makaih a, bangmah nawngkaina om lo nong gualzawhsak manin ka lung uh a dam hi. A kikum bek tham lo in ah Topa, hih sungah ka thusinte uh ka nuntakna ah hong kihelsak inla, ngaihsun siam in ah Topa, hihte hangin ah nangma lamah thahat a, nangmah a sun ding, nangmah a bang ding na tate hong suaksak lai ta in. Kilamthakna a piangsak khat teitei tawh hong ciahsak ta in. Ka hun khempeuh hong makaih lai in ci-in ah nong ompihna lungdam ko kawmin Jesu min suangin ah hih thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. I vekpi Topan thupha hong pia hen aw le. Naupangte tung pan la le kam nga tawh a ngai hi ni. Happy Sabbath. Hun nuam, hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah a diakdiakin kei zong biakinn hong tung thei ka hih manin ah lungdam ing. Nung Sabbath pen ka cina in ah, khat veivei teh ei pastor-te zong cina zel leh pawlpi mite a cina tute kivei zaw ding dan hi inteh ci mai ing maw. Nungah ka cisa in ah, nat tun ziahziah in ah ken thuak lah mahmah e maw. En, Sabbath ni zong pen divine service khit ciangah innkuanpihnu sam in ah sikhan na na tai e. En, ka gennopna ah dam loh pen na na nuam het lo in ah Sabbath ni bang pen i lungleng mahmah hi. Tuni in ah Pasian in a ngai a tate i hih manin ah lungdam hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, Late 103 a neu 1 panin ah 5 aw. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh a hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk sung tung ding kimlai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Topa in minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah, a diakdiakin ah Sabbath dang sangin ah, i it i ngaihte khawng zong kimuh beh ahih manin ah lungdam hang. A diakdiakin ah hiah Pastor Ngaih Cin hehpihna tawh hong ding pak hen aw. Maw, amah pen Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Dente zong pen, dente zong meisetna zong om thei maw. In ah ken kong gen nop in ah, 2009 hih takah Zomi Adventist hong dingkhia in ah, tua takah Pastor Lian Pau, tua khit ciang in ah, OCR, Pastor Lian Dal mate, tuate hiah Pastor Ngaih Cinte i hong patkhiat hi in ah, tua lak panin ah amah pen full time a hong sem masa pen hi in ah, 2012 March kha in ah, US hong zotsan, a innkuan ah hong zotsan ahih manin ah, ei a tamzaw in thei lo ding e maw. Ko zong ka tun ma uh a a na leng hi in ah, a hiang a kei personal takin a ci leng Spicer ah ko kum 3 a hiam, kum 4 a hiam om in ah, ka pute uh hi in ah, kinak thuah mahmah e maw. Ka phawk khat bang om hiam cih leh, nupite in hong sawl in ah ko cycle tawh zi pai zel e maw. Tua hun lai-ah cycle bel setbing ka cih nai maw. Setbing khat tuak tawh zi pai in ah a nung a lawhta tawh maw. Hi in ah ka pu tu vua kizui in ah ka thupit dan uh nupite dang, nupi dangte tawh kha kibat lo nau pen bang hiam cih leh, alu lei ni a ci a leh amah pen naute nih le thum tawh om khawm e. Aman kg 5 a lei a leh ken kg 4 ci zah e na. Ka ceute ka lei aite mu pen kibang sitset hi zaw zen e. En, papi zi pai bel tua dan pian hi ei maw. Nupite bel tua duh, ken tua khat in, ken tua duh keng cin, ken khat, ken tua duh cin a, a lei uh pen item tuamtuam nupite bel, papite bel tua dan hi lo maw. En a, tua dan in ah a kizui hi ung in ah, Topa'n thupha pia in ah, Michigan, USA, Michigan Zomi Church ah maw, amah pastor a sep laitak hi maw. Tua khit ciangin ah, Khaikhai hong ding dih uh. Khaikhai pen Topa'n thupha hong pia maw, tangval sitset, nunga zong chairman hong sepsak maw. In ah lungdam mahmah hi, amah pen BTh a man khit ciangin ah Pasian nasep kipan in ah, tu-in ah Washington Conference in ah amau i sponsor tawh, M.Div Andrew University ah a sin laitak hi maw, Topa'n ompih hen maw. Tua khit ciangin ah, koi siamah nu Pi Cing ding dih uh. Amah a thupi penpen maw. Pasian nasepna ah guai, i zite mah in ah hong huh hong panpih ciangin ah, vai tampi a kizo hi a. Hih US bek tham lo in ah hiah Malaysia zong maw, amau nupa i panpihna tawh pawlpi pen nuam mahmah in ah tua bangin ah hong ompih ahih manin ah lungdam hang, cidam in ah hong tung thei maw, lungdam. Tua khit ciangin ah guai, sianu le ha hong ding dih ve ua. Just married. Topa'n thupha hong piaksak hen aw maw. Ya, siamah sianu pen, Sia Ngaih Cinte i tanu u pen maw. Tete Sia Hang pen a thei lo i om na. Ci za za. 2019 ia, mate, tua i sap ngiat hi in ah, midang het lo. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nunga mopawi nuamtakin ah zo a maw. Hong ompih in ah. Nung Sabbath pen amau hua taka KLAC a innkuan a kikhawm e maw. Hih tengah zong, ci mai ni. Tua taka Sabbath hua taka amau hua taka innkuan a kikhawm masa ding, tua khit teh hih taka ci dan a innkuan kikhen lo a, amau a na gel lua hi in ah. Tua khit ciang in ah sing song service nitak lam pen om ding in ah. Tua taka a nih vua, a lawmta vua hih tengah hong tungpak ding in ah. Tua teh, a mopawi vai khawng zong mate invitation kammal ngiat tawh gen ding a cih pen, Letthat ding pastor pa in ah nai nih le langak marriage counseling sam ahih teh tua a deih sangah hun sawt zaw in ah mate, tua manin ah i biakinn ah hong kilang man lo hi. Na na telsiam un, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Siamah Huai Kim ko mah le. Oh, sorry, sorry. Ken nunga, dena a nung lama a tut pen na na phawk lai. Na na ding hen o le, siamah. Mah zong, mopawi a dinga maw, hong pai hi in ah India Spicer College ah ko om lai zong hong tung hi in ah, sangkah in ah maw. Tua tak panin ah tun Master MA Education tawh MED manin ah PhD a bawl laitak hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ai le, lungdam hang ei maw, Topa'n ompih in ah, amaute pen midang hi het lo in ah, ei i pioneer, mate, hih i pawlpi a dingin ah nu le pa i neih, hih pawlpi hong dinsak a, tua khit ciangin ah mun thupi a hong paisan hi cih tuni-in ah a thakin ah, phawk hang. Tua khit ciangin ah i thungetna Topa'n, hong khanto zel hen la, youth camp mate, August 18 panin ah 21, tua a dingin ah thungetna zong khan dingin ah khangnote zong maw, guai, tua ni thum sung Pasian adingin na lunggulh nak a leh pai ek ding hi mai ve, puten khuan hong piak a leh pai ding. A zenzen a hong piak kei a leh pai veve ding. Nauma phisian e. Pasian khut sungah e maw, i vai teng om ding hi. Tua, Doctor Khai Neu in ah kha lam mate, tendan hong pia ding a, tua ciangin ah, Sia NL Mung, leitung vai dang bang hi leh, teng 30, teng 40 a lakna, ei a itna tak tawh aman tua tendan hoihtak hong pia ding, khangnote i overcome a, mate, i ngeina panin ah, i gualzawh theihna ding, tua pen pan la tek ni, cih hong gen nuam ing ei. Koi, Nu Lam hong ding suak dih o. Ei, Nu Lam maw, hiah, Hahang nu maw, khutbetna tawh muang le, lungdam ei le, na na tua maw. Nu Lam zong cidam in ah hong tung thei in ah, tuni-in ah eite tawh kihel thei ahih manin ah lungdam hang. Tuni pen, hiah, Pastor Ngaih Cinte innkuan in ah a nong vak ding ci-in ah, amau gen hak pian in ah, a yang, amau sa ne lo ve maw. En sa ne ding in ah amau ne kei le pen nuam tuan lo ding ahih teh a, tuni pen sa lo tawh ne phot ding in ah. Tua khit ciangin ah maikalte hong ciahsan khit teh en a lim mahmah na na ne ding e, amau min tawh maw. Cih dan hi, lungdam maw, pawlpi hong itna le hong veinate hangin ah lungdam peuhmah hangin ah. Tuesday ni ciangin ah, Pastor Ngaih Cin, tuate Siamah nu le Khaikhaite pen amau, UK ah, hiah Sia Dong Bawi kiangah maw, tua tak a va bang ding in ah, tua tak pan a ciah suak ding in ah, Sia nute tawh om lai ding maw. En, tua khit ciangin ah amau unau lak pan ah a neu pen ahi Sangpi, Sangpi pen hong pai man lo. Amah zong pen pawlpi sung mah ah a sem hi in ah, lungdam huai. Siate innkuan in ah Pasian nasep pen, masak penpen ahihna hih kilang mahmah ahih manin ah etteh taksa ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei le. Lungdam ei, Sabbath School hun sungah maw, lesson, kician tak a hong makaihsak Sia Hahang tung bek tham lo in ah maw, Pasian min phatna hong neihsak, naupangte le sia siamahte tungah zong nakpi taka lungdam hang. Tu in ah maikal ciangin ah, i Sabbath School hun paizia dingte hong zasak ning. Maikal ciangin ah Sabbath School ah chairman hong sepsak dingin ah keimah maw, gamdang tangthu genna neihsak dingin ah Lia Nau Nuam hi ding hi. Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Lia Niang No hi ding a, Mai kal ciangin ah lesson hong makaihsak dingin ah Pastor Daniel Mung hi ding hi. Tua teng hi inteh.